5 hal yang gak boleh dilakukan saat batuk berdahak dan pilek. Yang pertama adalah minum es, karena mungkin tenggorokan agak sensitif kalau orang batuk-batuk, dan itu membuat lendir agak lebih kental. Kedua, makanan yang berlemak. Ya, itu juga soalnya lendirnya agak kental, jadinya sebenarnya lama, lebih lama daripada itu. Ketiga, mandi menggunakan air dingin, soalnya takutnya saluran pernapasannya terganggu atau lendirnya atau hidung tersumbat. Ya, soalnya saya juga lagi pilih tiga ini. Keempat, olahraga berat. Contoh, terpaksa angkatin yang berat-berat. Mungkin itu bisa aja kalau saat bedak ininya uh, sensitif, jadinya lendirnya agak kental atau hidung tersumbat juga. Dan yang terakhir adalah bernyanyi. Ya, sebenarnya kalau nyanyi pelan-pelan, aku cinta dia, itu. Tapi kalau nyanyi yang sambil teriak, aku di, nah itu biasanya tambah memperparah batuk berdahak. Tapi yang paling penting adalah nyanyinya pelan aja atau sambil minum air hangat, biar batuknya uh, tetap berkurang ya lendirnya. Oke, mohon maaf bila ada kekurangan atau kesalahan pada video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.